Hey yo les gars, yo tout le monde, c'est Guigui, j'espère que vous allez bien. Moi ça va, je suis super content de vous retrouver aujourd'hui pour cette nouvelle vidéo bruitage. Je vais vous montrer des bruitages qui seront peut-être possibles à télécharger ou pour vos montages ou vidéos. N'hésitez pas à vous abonner avec la cloche de notification parce qu'on est 6, 7, 8 et j'aimerais bien que ça augmente. Donc n'oubliez pas de vous abonner avec la cloche de notification, le pouce bleu et commenter. Et on se retrouve après l'intro. Headshot. Everybody put your hands in the air. Hey yo les gars, j'avais oublié de vous dire, c'est que j'ai 50 bruitages, mais je vous en ai mis que 25. Pour avoir les 25 autres, il faudrait au minimum 30 pouces bleus et abonnez-vous pour pas louper ça. Et j'espère que ces bruitages vous aura plu. Si c'est le cas, encore une fois, abonnez-vous avec la cloche. Et commentez, likez la vidéo. Et la prochaine vidéo sera tuto Minecraft. Je vous en dis pas plus, vous verrez bien. Et en tout cas, prenez soin de vous, prenez soin de vos proches et à la prochaine. Bye.